Nello scorso episodio Let's play a play No, no, si mi hai buttato su tutta da marzo In questo minigame non saremo più amici Ragazzi, arriviamo a 300 like per questa rivincita Epica Noi ci vediamo dentro a video, bella No Non facciamo nulla la verità Tanto c'è anti-asfalto C'è la tre, veloce, non è la tre Ok, ci sono Hello, it's me Follow Randy's È nuova versione John Cena Parampà Parampà No, ma quello che ho scritto io è quello filippino John John Hanna Questo carlino è veramente brutto È un carlino con gli occhi di armi Sto carlino E guarda il bambino lì grande Guarda la faccia C'è un buon carlino Ma che problemi hai? Two winners may be go The losers will die Let's play Fai le scalette di tonno Che zitta merda Che zitta Schifo Questo qua è già il mio primo punto Vabbè ma Eh ma Cioè dai Questa qui sono veramente forti tutti Guarda chi è primo Marco Marco guarda chi è primo No Anch'io sono primo Britta merda Sacco di merda Noi ma non c'era niente No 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 Dai però Allora Se perdo Se perdo Se perdo Mi butti nella lava senza giocare No Ma mi ha visto per entrare in un buco Poi la città Vai per entrare in un buco Ehm No Madonna Che liceo fatto Sei una merda Perché è tutto buio Oddio Ho vinto No dai ma questo qui è più devastante Che palle E certo Che basta che ti muovi Muova Che vi vai il congiuntivo Eh oh Italiano Ogni tanto del congiuntivo Ah ma ho visto la toccaduta in live Jumping the lava No aspetta ma ha laggato Quanto sto facendo No sto laggando E zitta E le scuse sta laggando Pio pio Non faccio pagare Vieni qua Vittima merda No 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 Edda Ma sei morta Ma mi hai ucciso tu Sì Qualcuno lo uccida per favore Io sto camperando Ma uccidetelo Team Facciamo team Ok guarda come stanno fermi No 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 C'è la mamma put***a Sto male Vieni qua merda Vieni qua Ah sei caduta No sono caduta anch'io Mi hanno camminato sopra i piedi Non è giusto Ah ma sono sopra l'alice e podice Sono sopra l'alice e podice Dai ma con una cazzo di freccia No ragazzi Mi sto veramente scarsa Cioè ma io ho la skin di Katniss Però faccio cagare La skin di Katniss Dai però Ho visto la tua morte in diretta E che Christian Ero jumpata in the lava Cos'è questa storia Che non sono più jumpata in the lava Non mi ha dato il punto Fermate alice e podice No Mi dispiace Che schifo di mondo Ma puoi guardare te prima Eh oh Merda tu sai che io sono qua Non vale Sta arrivando Marco Sta arrivando Abbi paura Abbi paura Despus No raghi Non so Guarda Oh l'ho preso E adesso mi metto clic così Nessuno prende filo Se vengono schifo lì c'è No dai datemelo L'ho preso L'ho preso L'ho preso Dai sei uno schifo L'ho preso L'ho preso Ancora Preso No ragazzi Ma non si può avere culo L'ho preso A parte per Marco E a parte per me L'ho trovato Ma vaffanculo Guarda la classifica Ti ho ripreso Dai che ce la fai a dirlo Dai che ce la fai Sono un po' disolessica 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 Ma dai ma quando finisce Ma non ho trovato i diamanti Ma siete tardi carchi Eh son bravo Ma io non riesco a spararle Marco Oh ah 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 C'è il sorpasso C'è il sorpasso Ho capito Però non vale così Dove si No dai però Ti ho preso io No sono morto Uccidetelo Sei morto Sono già morto Schifo Molto bene Molto siamo otto 9 a 8 No Marco Adesso mi scarico la nodus La? Nodus Che cazzo è? È l'acto di vecchi tempi Brutta merda No raghi Che la sa per fare Fermatelo Ce la fa Fermatelo Ed è lui Ed è lui Ah attenzione c'è il sorpasso Che palle Dai levateli dal carto L'ho preso Dai schifo No l'ho preso anch'io no Non è vero Dai che palle Che palle questo Io sono scassissimo in questo Non mi prenderete mai Invece sì Oddio No No Come un fiorno Sta laggando Eh sì Non prendetemi Che schifo Prendetela No Uno si è lanciato Prendetela Ciao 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 Grazie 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 cosa Dai ma stanno facendo team in 4 Ma guarda Ma perché Ma uccidete Che merda Shiftati Uccidete Ma che bravo Che era preso da dietro Ci arrivo Sì Ah molto bene No dov'è Ma perché lo mettono Non può Alice Essere messo a punto Non può Tranquilla tranquilla Va tutto bene No Dai ma sono andato Morto Che palle No Alice mi ha superato Ti ho superato Marco Ma come fa quello di essere a 18 Spiega Ma come fa di essere a 18 Ciao Buongiorno Buongiorno Qua sette Qua sette 394 Quanto fa Che se ne so No ho perso da paura Ehi vaffanculo Mamà Aiuto Fa purissima Mi arrivano i ferri in faccia Marco ho paura Ma tu non li fermi Ma come si fa una libreria Marco Allora Così mi sembra Così Ma quante ne so Ma quante ne so Ma cosa devo fare Non ho capito Ti ho presa Ma dovevo fare un libro Ma l'avevo fatto Marco Ci sono arrivato Bella Ah questa penso di sapere Allora questa qua Anch'io dovrei sapere Così Così E così Sì Ma quante ne so No Alice non possiamo Essere al stesso punto 13 13 Adesso faccio il parkour Marco vedrà No sono caduto Cazzo Muori Tranquillo adesso ci arrivo io Sei arrivata No dai Però che palle Ti devi No sei caduto No Io ci sono Anch'io Vero sono a 13 No Sono a ti pari No Pari non va bene No hai vinto te Cosa pari che io Sono a Non è vero Non è vero Non è vero No Poi sta giudicando me Adesso No Perché sono noi due Non lo so Ma sono morta Dove sei Qua nell'angolina Schifo Dove vai Dove erano prima Lì Dove vai Hello from the Come on earth Schifo No So let me go Beh ragazzi Per questo video Mi raccomando Io vi chiedo di dare 150 mi piace Di Non passare dal canale Alice Visto che lei Ha 4 men I miei amici Noi Ci rivediamo nel prossimo video Ditemi nei commenti Se volete Altri video Insieme a questa bambina Disagiata Ci rivediamo nel prossimo video Da Marco è tutto Da Alice è tutto Bella Ciao Ciao